cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, ruacɛ danɛ ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac liŋ ruacɛ danɛ ca lat rɛy wec kä Pocala kɛ riɛk danɛ ci rɔ lat ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ ŋuɛ̈tni bär cɛ kɛ bök kɛ riɛth nhialikä kiɛ helicopter kɛ ci mi nɛn yɛn helicopter mɛni. Jɛn helicopter danɛ ci bök rɛy wec kä Pocala kiɛ mɛn ci naath cikɛ bök. Banɛ kulɛ wä rɛy lɛr mi danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn, kɔ bi kɔn lɛr kɔn la̱t kɛ rut in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn ka liŋ kɛ thok naath. Ɛn dhɔr ɛn ti bɛr thi̱n kiɛ dhɔr bɛr cɛ tuɔk ɛn ɣöö ci ko̱r mi di̱t cɛ tuɔk thi̱n ni kɛ jiɛc la̱t ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca kuäär yɛn ɛ Joseph ca jɛ näk. Joseph, ram kɛl mi la commander, jɛn ɛ dec, mi kɛɛp decni rɛy wec ɛn wi̱ni kä Pocala. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cua cu go̱o̱r ɣöö jɛn dee jɛ gɛr wec dɔ̱diɛn, kä cuɛ lo̱k ɛn ɣöö ba jɛ gɛr kɛ ɣöö derɛ wec dɔ̱diɛn. Ca jiök ji̱n ba inaŋ wec dɔ̱diɛn ni rɛy wec kä South Sudan bɛ ko̱o̱r ji̱n, ram mi mɔ dec kɛ ji̱n kuäär. Cu jɛ cu lo̱k. Ɛn ɛmɔ wa ci kumɛ South Sudan, ci lɔcdiɛn jɛ cu jiäk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn ku kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan bɛr bök rɛy wec kä Pocala, gua̱a̱th ëë ca kuäär decnidiɛn näk thi̱n kɛ jiɛc la̱t. Ɛn ko̱r mi kulɛ tuɔɔk ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 19 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2023. Jɛn gua̱th mi bök kɛ nɛɛkiɛn bök kɛ thi̱n kɛ riɛth nhiali. Ca lat ɣöö ci ŋuɛ̈ni bär, cikɛ kumɛ South Sudan dec dämak rɛy dhuaar ɛn tekɛ thi̱n rɛy wec kä Pocala. Ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan ɛn te rɛy wec kä Juba kiɛ kä Bilpam gua̱thdan ɛn te riɛth nhiali diaal thi̱n kä te dec South Sudan kɛ li̱w thi̱n ci kɛ riɛth nhiali ci kɛn kɛ jak kä ɣöö ba decdiɛn dan te rɛy wec kä Pocala, mɛn thuɔ̱kɛ, ŋuɛ̈ni bär rɛy wec in wi̱ni kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti tɔt ci kɛn go̱r ɔ bi kɛn kɛ luäk. Jɛn mi ku kɛn riey nhial ɛmɔ ku kɛn lɛ jakä jɛ, kä ɣöö bɛ nɛɛkiɛn bɛ wä luäk ca lat ɣöö riey nhial ɛmɔ cɛ bo̱k, ca riey nhial da̱ŋ rɛw, ca kɛ nɛn ti ci bo̱k rɛy wec kä Pocala kɛ lat da̱n ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱ŋ di ji̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko̱r da̱n ci rɔ la̱t. Kɛ ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn tin te kä Pocala la Pocala, jɛn cieŋ la dhɔr bär ɛn di̱i̱t ni jɛn rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kiɛ rɛy wec kä Ethiopia. Ɛ jɛn gua̱thɛ da̱a̱n ɛn ŋɛ̈th kɛn jɛ. Kä jɛn gua̱thɛ da̱a̱n ɛn ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ tuɔk thi̱n kamdiɛn, kɛ ni tin kɔn ti la South Sudanese kiɛ kua̱r South Sudan. Kɛn ɛmɛ, ɛ thil liɛŋ, kam kua̱r in da̱a̱n ɛn kɛɛp decni kiɛ min kɛɛp ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni bär in kɔn ti te diɛn kɛ mɛc. Kɛ ɣöö ca jiök ji̱n bi jiɛɛn cu lo̱k kɛ ɣöö jɛn guic jɛ ɣöö jɛn tëëkɛ power. Gua̱a̱th ɛmɔ, cua jɛ cu näk, ram ɛn daan ɛn, ci ruac ɛmɔ ci jɛ lo̱k. Wa ɛn, ŋuɔ̱t ɛmɛ Europe ram mi cɔal a cuil piny, kɛ kui̱ kɛ ɣöö, ba ŋuɔ̱t ba la̱th guäthdiɛn kɛ ɣöö jɛn lo̱k ɛ jiɛɛn. Ram mi cɔal kɛ Major General Lul Ruai Kɔŋ cɛ lat ɣöö ca ji̱ tɛ̈r tɔ̱ bök, kɛ rɛy nhiali, kɛn dec tin kɔn ti la dec ni South Sudan ca lat ɣöö lua̱kä ni kɛ. Kɛ ɣöö kɛn cɛ tuɔɔk ni ɣöö dee gɛ̈t min tekɛ thi̱n kiɛ gua̱th dhɔrdan tekɛ thi̱n, dee jɛ kɛp, ŋuɛ̈ni bär. Cɛ lat ɣöö ci muktäp dec ni min di̱i̱t rɛy nhiali jak kɛ ɣöö ba dec ni kɛn wä luäk kɛ ɣöö ci ko̱r, cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy dhuaar ɛmɔ. Kɛn dec ni SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force ca lat ɣöö cikɛ wä, kɛ ɣöö bi kɛn nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ wä luäk. Kɛ ɣöö ko̱r an ci tuɔɔk rɛy wec kä Pocala ca lat ɣöö jɛn ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn bär diaal, ci kɛn ko̱r ɛmɔ ci kɛn tuɔk ɛn tämɛ nyieeny kɛn kɛ kumɛ South Sudan ɛn kumɛ dan ku kɛ lɛ te thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, wa ca lat ɣöö ca rɛy nhial cɛ bo̱k, ci kɛn Pocala ci kɛn ɛ bo̱k, kiɛ ci kɛ ŋuɛ̈ni ci kɛn kɛ bo̱k. Ɛn ɣöö ku kɛn ɛ näŋ naath kiɛ, duec kɛn kɛ nhial ca jɛ ŋäc kua̱c kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k, kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ kɛn, tet kä bär kiɛ gua̱thɛ dan lɛ riɛk ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛn lɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri, dee kɛn cup guäthni tin kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Jɛ rɛy nhial nɔmɔ, rɛy nhial nɛn yɛn ɛmɔ jɛ rɛy nhial dan ci bo̱k, kä bo̱k ɛ rɛy wec in wi̱ni kä Pocala. Ca lat ɣöö, jɛn kumɛ South Sudan, tekɛ nɔmɔ kä ɣöö jɛn nɛɛkɛ thuɔ̱kɛ kɛ kiɛ dec thuɔ̱k kɛ jɛ, jɛn ku kɛn lɛ bo̱k kɛ jɛ mɔni kiɛ jɛn ku kɛn rɛy nhial ku kɛn lɛ jakä ja̱ wä rɛy wec kä Pocala kɛ riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱t. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri di kɛn ku la cup guäthni kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. cɛ bi cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.